Te siis soovite meie pangas 100 000 laenu puu- ja juurviljade ostmiseks? Jah, me mõtlesime teha lõunaks ahju kartuleid. Taust, läbipaistev, hüpoteek, sisse tuleb. Meil on korter tagatiseks. Me jõuame tagasi maksta küll. Kas kõik on nõus? Lõpuks ometi me saame appelsine maitsta. Toit ei tohiks olla nii kallis. Seepärast odavtasime hindu. Prismas maksab melon nüüd 1,99 €. Hea, aga odav. Prisma.